Қайырлы күн, эфирде Незат. Мен Ақсұлтан Қалиев, Қазақстандағы жалғыз қазақ альбинос. Бүгін бізде қонақта гримерлары стоп деген сөзді білмейтін Ньютон тобы жігіттер көңіл күйлеріңіз ғой. Жақсы, жақсы. Неден қорқасыңдар? Әңгімелесейік біраз. Так, мен өзім мысықтан қорқамын. Қатты. Білмеймін не үшін, мен ұстағанда қатты қорқамын. Мамы дегенде вообще ямай. Жақсы. Жігіттер. Ал мен ірі болсам да қараңғыдан қорқамын. Сен ресім ба не дейсің? Мен жыландан қорқамын. Біздің реквизиторларды естіп жазып алдыңыздар ғой барлығы. Мысық болмай ма? Білмеймін, енді болатын шығар. Ничего не боюсь. Ештеңеден қорықпаймын. Кеттік, блиц. Ақпарат немесе парасат? Ақпарат. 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 Алма немесе алмұрт? Алмұрт. Алма. Неге алма деп қойып отырмын? Біздің бағдарлама жай ғана күлкі ойын үшін емес, және де бүгіннен бастап бұл физика пәнін оқытамыз, яғни Ньютонның басына алма құлаған. А, тогда алма. Алма. Кеттік, жалғастырамыз. Фен немесе сүлгі? Фен. Сүлгі де. Сүлгі. Фен. Шейпинг немесе шопинг? Шопинг. Шопинг. Гуглдан сұрап аласыздар. Кеттік, жалғастырамыз. Бізде мұнда сұрақтар келіпті. Біздің почтамызға сіздерге деген көптеген сұрақтар келді. Қайдасыңдар, адрес қалай мына жердің дейді. Сұрақ қойшы Жан Ахмадиев. Қамшыны алып келдіңіз. Қамшыдан қыздан қанша. Кеттік, жалғастырайық. Және де соңғы хат. Жігіттер, керемет жарайсыңдар. Киімдермен ауысайық дейді. Давай. Мадмен тоже жарты. Одевайтесь теплее. Қалай жігіттер, негізі бірінші атаман кімсіздер? Продюсер бірінші атаман. Сен бе бірінші атаман? Жоқ. Қалай анықтадыңдар оны? Сулифа? Атаман шешек. Кел шешек. Атаман, давайте. Бір. Сулифа. Атаман, бірден сразу. Жақсы. Скриптонитпен шығасың ба? Любай. Қалжындай. Атаманды таптық, ондай болса, бірінші турымызды да баста берейік. Жігіттер дайынсыңдар ғой? Трехкол. Жігіттер дайынсыңдар ғой? Дайынбыз. Дайын. Бұл сөйлей берейін бе? Менің атым Шын. Маг, экстрасенс, прорицатель. Сол үшін мен қазір қолымды тықпайық, не екен тауып алады. Жылан. Хей, бәріне сәлем, сіздерің бірге өтсе. Құрметті Пауэрс, құрметті көрермендер. Незат бағдарламасын. Бұның бәрі сіздерің көңіл күйлерін көтеру үшін. Ал мен дайынмын. Здрасте. Меня зовут Аким. Еман, двигаться же. Йо-йо, бәріне сәлем, алдарында ресми Смит. Дәл қазір мен домалаққа қолым тығамын, ішінде не бар екенін табамын. Сәттілік маған. Бәрі қорқынышты. Бірәсі қимылдап атырмын, бірәсі жаңыз сияқты, Назерді сияқты. Оң жаңыз. Сыжып-жылып реки. Я қорқпайым просто, не ловко. Тірі? Бағаны қозғалай сен. Сынды еш нәрсе жоқ. Не, плохо. Кристоф айтыңдар. Кино қой? Алабай. Мына жерде тұр. Шыққан сияқты. Мұрты бар бірнеше сорын. Ана, еркекпіз ғой.
Она двигается, братан. Мысык, коян. Женуар, там, сестер. Ну, не бронда тур. Улим, а? Треми спа. Не хотел. Эй, джай, с тебе. Смешно, они же легко херы, да? Я думал, что ты мужик. Дима, я же сразу сказал, не люблю такую тему. Блин, я еще тяжелый, блин, да? Какой-то стивацап, как он. А я вот. Мусхпа? Кролик. Кролик. Мусхпа? Ничего? Мусхпа? Мингикю. Ема! Ладно. Ладно, да. Ну, не знаю, но поем, да? Ну, крису, ма? Хана! Кас, позоломайте еще. Кролик я вместе. Кас. Крыса. Блес, я жил оптер, брак к ему оптеранчок. Жан, да блес, лехта, брак к ему оптеранчок. Сектор, сектор. Нету я ему. Стимит мутрус, он гранер. Юма, жалко-то. А меня укорква трогай, мерцен, да? Тюртая улар. Кому? Кім сенсе? Ап. Ема, дірдеп атыр. Ема! Чо это вообще? Жақындадың ба соған, тірі кәп, тірі жан бір. Өзім қояндары қат жақсы берем ба. Крисы, ну ханяк, ну басы, негіз әлті жоқ. Ну крисы ғой, енді айтын, шыққан ғой. Үй жаны бар ма? Мә, үй жаны бар емес. Мынау шошып кетті жаңағы мен емес. Сіз тұрмын. Сықан емес па? Стопудом мне змею пихнули, да? Не боюсь. Тартсам ғой тістеп жатыр сияқты болып та. Мен мына шетіне бір ну не знаю ұстап тұр хотя бы айтып жүріңдерші соны. А? Құлақ па ну кірісі ғой мынау. Шықан басқаша қалай айтылады ол? Біреуі скулит. Ит сияқты ғой күшік цыпленок кім ол мә бобер білмеймін екі көзі бар жанды бір нәрсе кішкентай шыққанға ұқсайды ема кристо тимона ема перебор все тимона серьезно ема тимона не соглашался барсук заяц хуян Хамяк. Хамяк? Кім бұл? Аяқтары бар. Нені? Көкте. Тырнақтары бар. Ұзын құны тырнақтары. Арт шағы. Алды. Тықан емес ба? Дірілдеватыр. Қорқпа. Ема, деп сөйл екен. Где ема? Ой. Кәне, на крыс похожи. Петя, Саш. Саш. Алды? Казы. Серьезно? Да. Хамяк комно? Морская свинка, не думаю, он все. Халай, халай, сейчас. Тены сторае. А, пластик. И ну, тены сторае, вы. Сопозвоночник чувствую, по идее. Грызун, белка, может, свинка. Там. Ема жбирска! Сулифа жасекен отылсам, мен бір әсет талам бай, отылсам, айтасын екен. Сулифа оңер жек бірден. Бірден. Бірес сол, чок. Тене сесін. Мен қайшысы. Ауысына. Сулифа. Жоқ, су. Сулифа. Мен айты керек не, е? Е. Тене сторай деп атады. Ол мен ондай бар мұн? Е, қарасам болады сол. Да, морская свинка, что ли? Раунд 2. Файт! Ал, стриминг, так, давайте. Мен дайымын. Да,
ана жылан сияқты бар ғой, бәрі ана жиіркеніп жүр, кәдімгі фу деп қолдарын сүртіп жүр. Мына іші неге жылы сосын? Мә, қайтадан қорқып тұр. Еркекпіз ғой, қорықпай алайық. Бегает, летает. Сережа. Я крутой. Хайтан жүрмін Россия. Жин. Крыса. Фу! Да я не хочу прям трогать. Знаешь ты. Ортасында тұр да кәм? Жүріп кеткен жоқ қой да? Ортасында тұр ғой кәм. Цветок па? Ам екек. А жеркеніштеден кәм. Дейтін нәрсе ма не? Фуп, мән, не ұфтар! Майнез сақты. Майнез майма брезен дейді. Ема, родители увидят, скажут, что боишься ема. А, ну, тырма? Эти! Құрт! Не бұл? Крем ба? Фу, қимылдаған сақты. Ет бар емес ба? Дайын емес дейді сақты. Бумага? Че, серьезно? Тряпка ғой бір. Тряпка, я түсінемін, тряпка. Я не хочу, екінші қолымды ластау ба. Памперс, да? Подгузник. Фу, не ма, ах, не ма. Да! Таныс бірнесе, но таныс. Жалейте, ватан. Не хочу. Не, серьезно, можно? Можно. Не мерзко, да, ничего? Эй, что-то... Что-то мерзкое, да, кажется? Не жалко, скопту, но гэмми. А, на тряпку и цюнем, типа, на еще вас там басты беседим, дарва, да? А на аштым, и еще не принесу, да? Аштым, как сизет. Эээ, на зеру танц. А, подгузник, ба? Пантер, подгузник, все, да? Еще где, не? Эээ, ему не, ну, бог, ба? Майонез... А, шоколад, да? Я не лизнул. Я делал вид. Так, там шарики. Сюлеме, Акима, синесе может сюретен. Я печенье угоен дымну? А, сты басқа нәрсе ма, не? Салфетка? А, да. Бүкін той салфетка. Ба, түсіндім. Памперс. Бит ұстағанда түсіндім. Это же косточка же. Косточка? Тағы да барлықтарына сәлем. Мен өз дауысын естіп тұрмын бір тілі. Где ты там? Сула бір нәрсе. Давай, Аким, давай. Не надо!
Иван! Небе! Не он его! Большой, да, походу, что-то? А, как он вот так что-то ударяется ему? Куртпан, да? Так барман! Нормально, куртпан, мужик мой! Мармеладка, ма? Угадал? Мармеладка, мес? Да! А, оп, Вандрек. You're insecure, you're not a fool. You turn your hands when you walk through the door. Focus. Yeah! Woo! Вот это бросил Вандеру! Фу, мэн, мно самый мерзкий. Чё, нету его? Кит пора. Я не мог! Кожа выдержит ажок, ма! Ну, кырок, ма! А я кдыра! Все, где молвайте? Кальмар, о! Осьминог! Да! Да! Я его еще кинул туда-сюда. Не хочу даже. Сейчас, сейчас. Сейчас пойму, что это. Если я проиграю сейчас, да? Если не угадаю, то я окажусь там, да? Да, да, да. Суда, продукт, морепродукт, бренсес, андай. Андай, креветка, андай. Осьминог, бренсес, холлера. Э? Ойыншық қой, да? Эй, ну ойыншық, да, мен таптым просто. Не ойыншық емес. Ой, как его? Осьминожка. Ну, не знаю. Мен жаман жақсы көрем мына нәрсені. Айтай ма деді екен. Осьминог. Тесттік. Ага, Нурик. Давай, Нурик. Мит. Давай, давай, давай. Не бойся. Чепста. Не бойся. Че ну? Нурик, спокойно. Ключи где? Нурик, Нурик, давай, давай, сесть, сесть, сесть. Тап, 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 орпа. Орпа. Да, блин, не знаю. Спокойно. Айда. Жохпа, кэд? Кэд, жох, он да, ёмай, ну, позвал отр, ну. Димал, Димал. Кем позвал отр? Кирин, Димал. Давай, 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 давай. Нурик, давай. Давай, давай, Нурик. Еще, еще. Давай. Чего? Сейчас, давай. Эй, ма, Нурик. Не сегать пар. Эй, ма. Нурик, давай. Нурик. Соны жігіттер, бітті жең кеттіңдер сендер Незатты бүгін. Құттықтаймын. Қонақта болған Ньютон, Незат. Келесі аптада кездескенше, көрермендеріне бірден айтасыңдар ма? Ата-аналар айтқан тыңдаңдар, сабақтан жақсы оқыңдар. Незатты күн сайын қараңдар. Барат әлем Ишке жетпейді оттегі, иске түсірсем өткенді, есу асты қылық жасадым өткені. Үздіксіз қоңыр ауларым жекене тетлем, маған екенінді өппелі, өппелі, әйседе өтеді. Күндерсе жанынан алыз, айтам жүректен алғыз. Нағыз махаббат әйтседе қалғаныма жалғыз. Келмейді қолымны күні, керексің осында. Жауабына, незерімді, бәлісін, бәлісін жетпейді ой.